Ganja. Ganja. Oleme siis täna tulnud siia Saue metsa ja meie seekordse projekti eesmärk on siis uurida sellist fenomeni nagu sauenõid. Ja kogu see lugu siis baseerub ühel sellisel ajaloolisel lool. Väidetavalt elas siin siis kunagi 50. aastatel üks vanem naisterahvas. Ta oli leseks jäänud, et mees oli viidud Siberisse. Ja ta elas seal koos oma 3 lapsega, kes olid siis kõik alla 10 aasta vanused umbes. Ja keegi ei tea, mis põhjusel, aga üks õhtu siis oli tal tulnud selline nagu, et see põhjus on nagu arusaamatu, aga ta oli tapnud kõik oma lapsed ära. Ja need lapsed olid siis asetatud lauta loomade ette ja nad olid asetatud nagu kolmnurgana. Ja selle siis avastas kohalik postiljon ja mis oli põnev oli see, et sellest naisest endast ei olnud mingit märku, et ta oli ühesõnaga kadunud. Ja siis ühesõnaga teda otsiti päris mitu päeva, et vist oli mingi 4 või 5 päeva, mis teda otsiti. Ja siis mingi hetk satuti siis siia samma metsa, aga siit metsas siis leiti ta ja ta oli üles poonud ennast siia metsa. Ja sellest siis tekkis see legend ja nüüd on siis nagu see külarahvas rääkinud, et hiljem on nagu märgatud siin metsas siis seda sama naist siin nii-öelda ringi kõndimas või kuuldud tema häält. Ja siis ta kummitab siin metsas ja ta on väidetavalt siis pahatahtlik vaimolend. Ja meie siis oleme tulnud täna siia samma metsa, panime oma laagripaiga püsti ja ööbime siin 1 öö ja vaatame siis öösel kuulama rahulikult, et mida me kuuleme. Väidetavalt pidi kuulama selle nõia nii-öelda karjeid ja nuttu öösel. Et siis oleme öösel vaikselt ja kuulatame. Vaatame, mis toimuma hakkab. Põhjus, miks mina olen täna liitunud selle seltskonnaga, polegi nii väga sauenõia otsingud, kui see mõte, et ma saaksin siin metsas, sellises klassikalises Eesti metsas, kogeda autentset metsapoltergeisti. Kui rääkida metsapoltergeistist kui fenomenist, siis juba pikka aega, ütleme, mitmed aastakümned on täheldatud sarnasusi poltergeisti vahel ning siis lumeinimese või Yeti või Sasquatchi fenomeni vahel. Nimelt kaasnevad nii lumeinimese kui ka siis poltergeistiga kivide langemine. Korteris leiab see asjad siis, kui on poltergeisti juhtum, kui poltergeist kummitab, leiavad kivide langemine aset, leiab tubades, koridorides ning laest nagu nähtamatust kohast ilmuvad järsku kivid ja kukuvad põrandale. Need võivad olla pisikesed kivikesed, need võivad olla suured kivilahmakad ning need on tihtipeale kuumad ning ei ole teada, kust nad tekkisid. Samamoodi kui seltskonnad on metsas, ütleme näiteks camping või otsitakse mingeid paranähtusi, siis lendavad põõsastest või puude tagant ja tihti just öösel suured ja väiksemad kivid. Ning need võivad olla täitsa ka lahmakad, nii et kui saaks pähe, saaks päris palju haiget. Et ma mõtlesingi, et võib-olla meil õnnestub siin lõkkeplatsi ääres, seistes ja mediteerides kogeda siis mingisugust sellist poltergeisti fenomeni. Aga poltergeisti võib ka alati välja kutsuda. Et ma olen mõelnud ka alternatiivse lahenduse peale, et igaks juhuks mul on kaasas üks Grimoire ehk siis üks nõiaraamat, Solomoni väiksem võti, kust ma siis kuningas Baeli võin ka välja kutsuda. Aga selle kuningas Baeli väljakutsemisega on ka muidugi see probleem, et oleks vaja värsket süütut neitseverd, aga selle probleemi saab lahendatud torgates pisikese haava iseenda sõrme. Nii et neitseverega oleme me kaetud. Nii et ma usun, et tänane õhtu saab Nii, Hendrik, miks sul jalanusid jalas ei ole? No siia tulles juba läks kehvasti, mingi väike oja või asi oli, kuksin sisse. Me küll panime sealt redeli üle, aga see mind mingil põhjusel ei hoidnud. Ja nad räägivad mingist nõiast, äkki võib see täitsa olla seotud sellega.
kuigi ma ise seda väga ei usu. aga miks sa siia metsa üldse tulid? Noh, mõtlesin, et saab grilli ja võtsin puhkuse päeva. Kas sa selle nõia asjaga oled üldse kursis? Ai, ma üldiselt ei usu sükstesse asjadesse. Okay. Kas sa kuningas Baali kohta tead? Ei, ma ei... Grill ja chill ja mis ikka, noh. Mis sa Joonasest ja Stevenist arvad? Noh, ma ei tea, mis on hullem. Kas tõenäosus, et see nõid eksisteerib või see, et ma nendega koos siin täna telki pean jagama. Okei. Ühesõnaga, mis ma siin praegu teen, on see, et ma nii-öelda kindlustan ära meie laagriplatsi. Et väidetavalt see sauenõid pidavat nii-öelda, et ta ei suuda nagu läbida ringi, mis on siis paigutatud, mis on lihtsalt joonistatud maha pulgaga ümber laagriplatsi. Ja kuna me tahame täna ennast siin turvaliselt tunda, siis ma joonistan praegu ümber laagriplatsi sellise maa sisse sellise ringi. Ja kogu see joon nagu ümbritseb meie seda lõkkeaset. Ja siit siis väidetavalt see nõid ei saa läbi tulla. Nii, ja siit me avastasime siis sellise puu, mis on maha raiutud. Ja nagu me näeme, siis siin on nagu löögid tulnud otse ülevalt alla ja ka külje pealt. Ja minu teooria on see, et tegemist on sauenõia puuga, mis on siin maha raiutud. Ja siin on ka nõia jäljed olemas, et siin on nagu mingi üliterava esemega seda puud taotud. Et sellist eset nagu reaalsuses ei leia, sest see ei ole võimalik. See lihtsalt ei ole võimalik reaalsuses sellist eset leida, mis nagu raiuks siia sellised lõigud sisse. Kuidas meeleolu on? No, Steven nagu ilmselgelt näitleb. Ma arvan, teil on siin mingi... jah. Lasteaeda. No. Steven ja Hendrik tegid päris kohutava vea. Nad ei lubanud mul ümber kogu selle laagriplatsi seda ringi joonistada. Ja ma arvan, ausalt ma arvan, et see nõid on juba siia sisse tulnud ja ta on juba kellegi sisse läinud. Nüüd on juba hilja. Et nüüd on nagu see, et no ma tean, mida teha, et olla turvaline. Midagi juhtuks, aga ma kardan, et siin nagu mõnel teisel võib täna nagu tõstiseks minna asi. Aga no see on nende enda nagu otsus. Ma hakkasin siin enne mõtlema seda, et okei, koroona on ju, 60+ on suurem on ju. Ja ma ei saa aru. See oli juba mai viimane nädal või juuni esimene nädal, kui ma läksin bussi. Ja kõik kohad olid niimoodi mutte täis, et ma hakkasin reaalselt mõtlema. Miski me elus pole muutunud, mutid on endiselt elus kõik. Ja siis ma hakkasin mõtlema, et äkki tõesti see koroona on mingi CIA asi. Sest et ma ei saa seletada seda, et need mutid on kõik elus. Me üritame veel leida täna ka mõned. Kas nõiad või metsapoltergeistid? Seda me üritame teha.
kuule, ta on nagu mingi viimased, ma ei tea, mitu minutit seal juba niimoodi olnud või? Mis seal ikka? Kõigil tulevad siuksed hetked tead vahest. Mis seda viga on? Ei ole midagi, noh. No ma ei tea, Sten läks kusele ja Joonas halab siin oma mingit olematut naist taga. Ja, vähemalt said lõkke käima ja saan siin oma varbeid kuivatada. Jalanõud hakkavad kuivaks saama, sest... Oi kurat! Steven, too tabletid! Too tabletid! Ai sa kurat! Too tabletid, naist! Mida sina tahad, kärbes? Ühesõnaga, praegu on selline lugu, et Hendrik on kadunud ja me ei leia teda üles. Me otsisime telgi ümbrusest ja teda ei ole mitte kuskilt näha. Et me ei tea, mis temaga juhtunud on. Ma loodame, et ta on elus, aga ma olen kuulnud mingisuguseid imelikke hääli metsast ja mõtlen, et see ei ole palju, see ei tõota head. Ma ütlesin, et tõmbame selle joone ümber telgi, selle ringi, aga nad ei olnud nõus sellega ja nüüd on tulemus käes. Hendrik on läinud. Ma arvan, et ta tõmmati minema. Ta lihtsalt tõmmati minema. See on ka minu arvamus, sellepärast, et Hendrik oli alguses peale siuke kuivik vend. Sest et vaata, meie tuleme siia, mina ja Joonas, me tuleme siia. Meil on mingisugune kinder nagu game plan, action plan. Joonas tahab saada nõia kätte, ta on valmis joonistama ringi ümber maa, ümber selle telkimisala. Ja Hendrik lihtsalt hakkab nagu kottima, ei ole sellega nõus ja hakkab pirtsutama. Mina tahan kutsuda välja Iidse kuninga Grimoirist. Mina tahan saada kiviga näkku, ma tahan saada neid poltergeisti kivisid. Ma tahan saada metsavana kivisid ja mitte midagi. See vend lihtsalt huiab ja ütleb mulle seda, et mina olen veider, Aga vaata, nüüd ongi see käes, et nüüd see vend on siin kuskil metsa all, tal on lihtsalt ork perses või vabandust, tal on ork peas hetkel ja ongi nagu kahju. Ja ongi väga, väga, väga kahju. Ei no Hendrikust on kahju, jah. Mul on väga kahju. Ei no, vaata, ta ei kuulanud meie sõna. Ja nüüd ongi nii, et ega me ei saa teid otsima minna. Praegu on liiga ohtlik. Hendrik! Hendrik! Ma annab läks sitale, kui nüüd pole telgid. Kohe vaata, teletorn paistab. Mis seal paistab? Teletorn. Kus on nuga? Kas seal on mingi valgus? Hendrik! See vend! Hoia kaamerit korra. Ei, oota, ma katsun. Nii et nüüd on sul vaja mingisuguseid tolluseid teha. Ei, kuule, tal ei ole pulssi, Sten. Tal ei ole pulssi. Tajusid mingi 1 sekundiga ära, et tal pulssi pole või? Katsu ise, Kuule, esiteks ma ei oska pulssi mõõta, teiseks ma oskaks ka, siis ei oleks mingit vahet. Ei no,
no tal ei ole putsi. ma ei tea, minu meelest see vend tundub, et mulle hingab. Anyways, ta on purjus, me peaksime ta vedama tagasi sinna matkaplatsile. Kuule, ma ei tea. Sa ole oma pulsijutuga tead, mine metsa, aga me võime selle venna tirida tagasi. Kuule, me peame mingi, mida me teeme, noh? Kas seal on mingisugune see nõiavärk võib-olla sisse nende? Kuule, ma arvan pigem seda, et me lihtsalt viime ta sinna tagasi, kui nad on natukene ebaadekvaatses olekus. No ma ei tea. Nõiad oleks, on ju. Nägid see kive lendamas, mina ei näinud. No ma ei tea, aga ma kaitseväes proovisin, tal ei ole pulssi, noh. Ma arvan, et me lihtsalt peaksime ta lohistama tagasi ja üritama seda teha niimoodi, et ta ei saaks mingisuguse, ma ei tea, oksaga kubemesse või miskit, mis oleks nõme või mida ma ise eelistaks. No okei, sa sõita Tallinnasse praegu, ma võtsin ühe tullet enne. Sina võtad sealt käest, mina võtan sealt käest, läheme tagasi matkaplatsile ja ongi kõik. Kuule, ma ütlen, ma ei tunne tal pulssi, no mida ma teen? See vend on elus, sa lihtsalt hüsteeritsad. Näe, täiesti metsas. See on lihtsalt hüsteeria. Võtame sellest vennast kinni, ta ei ole adekvaatne, me viime ta matkaplatsile. Tõmbame ta matkaplatsi poole. Ja hakkame liikuma. Sina võta sealt poolt, ma sealt poolt. Okei. Võtad jalast, okei. Võtame jalgadest kinni, võime ka jalgadest võtta. Mul on savi. Mina võin võtta jalast ka. Tõmbame. No nii, ja hakkame minema. Kuule, mida me teeme, Steven? Mida me selle Hendrikuga teeme? Ei, täiesti metsas. Oota, kus sa lähed? Kus sa lähed? Steven! Täiesti metsas, Steven, tule tagasi, noh! Steven, tule tagasi! Steven, mida sa teed? Mida sa teed, noh? Steven! Get wavy, get wavy.